munizion? Enzim cosa fai? cosa stai facendo? perchè fai il moonwalker? chi sei michael jackson? cosa cazzo fai? niente michael jackson ha fatto bella a tutti ragazzi bentornati sul canale continuiamo uncharted 2 ed eravamo arrivati al capitolo il gatto e il topo si era qualcosa del genere io avevo un carro armato amico di molti il carro armato porca trota io ovviamente ecco per dire ovviamente andiamo Tenzin dove cazzo va quello veramente se ne stanno andando di là allora corro anch'io aspetta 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 che arrivo Tenzin perchè sei venuto di qua? perchè ti sto seguendo come un pirla? non ho capito perchè tu c'era c'è la strada aspetta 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 santo arrivo vai Tenzin corri e no non puoi rompermi le palle che cazzo vai ma va a cagare c'è abbiamo un carro armato che ci corre contro mazza quanta gente c'è ma quanta gente c'è Tenzin? ma perchè fai la scimmia te sempre? basta fa il macchiaco è bravo oh sei fatta? hai capito che spari a salve te porca puttana perchè? perchè il protagonista sono io e devo farmi io il culo cosa ho preso? una merda secca che cos'hai con la roba lì? un corno con una faccia porca trota Enzin ti sei salvato di culo eh mazza che bucio che c'hai va sono uscite le bombe munizione Enzin cosa fai? cosa stai facendo? perchè fai il moonwalker? chi sei michael jackson? cosa cazzo fai? niente michael jackson ha fatto adesso mi si è buggato quello lì io devo andare avanti con quello dove è andato? ah è ritornato è ritornato è ritornato sui sui pazzi vaffanculo ah ci aveva michael jackson ci voleva mortacci sua ma che stai a fa? dai tensi muoviti ma guarda a te guarda guarda quanto mi si è buggato quello lì ooooooooooo porco schifo porca zozza no nasconditi no comunque sono andato a ficcarmi proprio dove partivano le dove arrivavano i razzi e fin qui ci siamo poi morto due Tenzin ti ha preso in testa? ti sei salvato proprio a culo o ti sei salvato Tenzin? eh vai però questa cosa è automatica? non c'è uno lì? non c'è uno lì? io come ne visco? hai Tenzin? vai avanti vai avanti porco due si può sapere dove dobbiamo andare io corro di qua eh fa un po' che cazzo te pare te? ne vado io ciao ciao Tenzin no vabbè non me lo aspettavo eh che saltasse il ponte però voglio di mortacci tua e adesso? no no chi è che mi spara così? ma chi? dove siete? e dove sono usciti? devo andare su di qua? dove devo andare? no perché sei sceso? ma sei scemo? ma Drake sei rintronato forte sei rintronato ma chi ti ha detto di uscire? di scendere? rpg rpg in tibetano si va bene salgo eh comunque rpg rpg mamma mia mamma mia mamma mia ma ci manca solo più sto stronzo corri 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 no e io salto contro il muro ovviamente quando mai ho preso quella pistola scusa vuoi una mano per cazzo? scusa mia mi stavo facendo gli affari miei e dai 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 E ovviamente E vai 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 Non so che culo E vabbè vabbè ma dai E certo Certo Ma ce la proprio commesso Oh cazzo No No ma dove ti metti Drake Porca cazzozza Porco due E vabbè e vabbè e vabbè Che bastardi oh Vedi che sto combattendo con uno Lasciami un attimo finire no Cazzo del cazzo che mi fotti Tu brutto stronzo Da dove? E' arrivato il carro armato Arrivato Trovato Ma vaffanculo vai Ma non si toglie di lì eh Corri Drake Corri Drake Corri Drake Se non un'altra ce l'ho fatta Così parrebbe Non so dovevo andare ma Oh E no E no Minchia una pazza sotto Il bocchettone no Brutto coglione Eh vaffanculo va Ma guarda te Guarda Vai a cagare vai No Ma vai a fanculo Eh Prova vaffanculo Ok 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 No Non posso arrampicarmi Non posso fare un cazzo Ma dove passo io Piegami dove cazzo Dove passare Secondo te Dove passo adesso Dove C'è giro da dietro E ti fotto Eh Pezzi di merda Hanno pure chiuso Dove va Ma dove vado Spiegami come cazzo faccio C'ha le conclusioni Ero rimasto così Con le manine Drake Eh Carica ancora Mi dice ancora una vita A caricare A cagare Adesso Drake Corri più che può Ma è già lì È già lì Io dove devo andare Ora butta dalla granata Che giro ha fatto Per buttare La granata Scusami Mi ha rotto Quella lucina Cosa cazzo è servito Ok Riescerò a fare Soltare una leva Torretta No Pensing E ora che vieni fuori Oh Finito i colpi E non è quello Che dovevo fare Porca di quella Troia C'è più Non c'è più Proiettile qua Ma va Affanculo Ma chi cazzo L'ha visto Sto buco De merda Dai Staccati Questo Questo è proprio Andato Questo è scemo Sto rincoglionito Buttati giù Ma guarda Staccati Ma staccati Ma butta di di sotto No Faffanculo Dai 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 muoviti vai Ma che cosa Del cazzo Muoviti Porca di quella Cuttana Ma guarda Non mi devi rompere le palle Pure tu E qua Di pazienza E E E E E E Faffanculo Mancava Sopi Quello Fugia A pompa Mancava Dacci sua Quanta gente c'è Quanta gente c'è Qua Ma Ce n'era uno Prima Di stronzo Ce n'era Un tre Non è possibile Mi pigliate per il culo Mi pigliate Allora Vaffanculo Vai Caricato Ovviamente Basta Colpo solo Io ho tirato Ma perché Ma perché C'ho la pistola Più potente Ho messo Questo Quella Oh Sono come proiettile Direi Porca puttana No La granata Vabbè Vaffanculo E buttatemi ancora qualcosa Porca Dove sono Non capisco più niente Non capisco Vado andare Io di qua Minchia che culo Minchia che booster Che Attacca di drake Dai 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 Da sopra C'era uno Che aveva lanciato Razio Sbaglio Oh Sbaglio Porco Due E no Madonna Che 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 Pezzo Infame Da fare Questo Ma che Cazzo Non gliela Posso Fa Se Ancora vivo Te Che Gare Vai Che Gare Tu E lancia Razzi De merda E questo Abbiamo fatto Fuori Poi Siamo di qua Non ci conviene passare di qua Ci conviene passare da qua invece Neanche Solo un buco per nascondersi questo Vabbè Non capito Non permi le palle Ma cosa fai drake ma che cazzo fai C'è anche gente sopra Sotto Non si capisce Una fava Non si capisce Porca Sozza Ero Bene E ancora No Andate a chagare Vai Anzi De morti Lo posso fare Un po' Oh Emo Vedi Rotti Coglioni Abbiate pazienza Usa Un rpg7 Per Ok Va bene Dove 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 Qua ci sono un po' di rpg7 Ho sbaglio Ho visto che ce n'era una valanga qua E uno No E due Ah qua rinasco una nastro Vabbè allora basta dirlo Oh E' a chagare va Lo voglio vedere in faccia Quello stronzo che guidava il carro armato Vieni fuori se c'è il coraggio Butterato di merda C'avrò tutta la faccia tu mi hai fatta adesso E' a chagare E' a chagare E' a chagare Shaffer Dove è Shaffer Mi canzisi Nate Hanno preso Shaffer Oh cielo Hai capito quello veramente Che cosa deve essere stato perché aveva il pugnale Lo so Ehi Non c'è tempo Ora dobbiamo andare Guidi tu Va bene Allora sposta il culo Andiamo Ciao Tenzing Grazie Ma tutti felici Vedi Immagino Lo tengono nell'auto di testa Raggiungiamoli prima che la Zare vici metta le mani sul di lui Va bene Lo faremo Va bene Ho un'idea Ma cosa stai facendo Faccio strada Ha un'idea eh Drake Prendi il volante Cosa Prendilo e basta Perché non mi hai lasciato guidare sin dall'inizio Non faccio piani a lunga scadenza Ciao Cosa fai stai lì Tienilo fermo per bene Ok Così D'accordo Ci siamo E' vicino Perfetto E' uguala E' uguala Tieniti Kate Resisti Tog Tog Si impari Fai il culo Andiamo Chi è che si vuole divertire Oh ma state fermo Può scendere da qui Dove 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 Sali dietro Sali dietro Ci sono un po' di munizione Mamma mia Che cecchinata ragazzi Che headshot Cazzo Ciao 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 Cazzo E' un affanculo Vai Oh che culo Oh che culo Vai su No Cosa fai Ma cosa fai E' un affanculo E' un affanculo Ma d'osca Oh si Oh si Cazzo E adesso si Che dopo posso andare a dormire Contento Porca puttana To Vaffa Oh cazzo Minchia Scusami Stavo sparando a Elena E dai Ti salvo adesso Non ti preoccupare Ok Guarda come saltano Come saltano ragazzi Bene ma Ti salvo io Non ti preoccupare Questo No Oh quelli mi stanno sulle palle Questi anche Quelli anche Oh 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 Ok vai Porca puttana Arriva ora Che culo Cazzo Vai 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 Tutto bene là dietro Sì L'auto di testa Vai Tieniti Vai porca Troia Ma che cazzo ridi Non avete scappo Oh bordo Non possono essere sopravvissuti Andiamo Porca troia Come cazzo si sono salvati Che cazzo c'era Lì sotto Beh che figata Di un posto Andiamo al vecchio Monastero oscuro Dove se no Ecco Schaffer Barnazione Che succede? Ha preso la Zarevic Oh no Merda Sei pronta? Certo che lo sono Grande Capitolo 22 Il monastero No Finiamo un attimo La scena di intermezzo E Ci vediamo con il prossimo Gameplay Vediamo un po' Se dicono ancora qualcosa Oppure no Ci introduce solo il fatto Che passiamo da sotto Per non farci beccare Ci siamo quasi Tu ci sei Piano ora Forza Bella vista No no Stavo parlando delle montagne Davvero Dai sali Deficiente Che cazzo fai Va bene E Ricontinueremo direttamente Da qua Ci vediamo al prossimo Gameplay Ciao a tutti Grazie a tutti